Ang bo tabuk gwnang wngano. Hello. Hello. Kidnapper Rebel King Kong speaking. Nini chwrai ano ro. Hinkhe dati ano 1 crore rang rwdi. Hai, ang tangwi rang rwnai nono? Tamoni hinkhe nini aro ani chwrai. Hinkhe nwng se bono ani oroni twlang phuru rang rwna nango. Ang chwraino twlang phaikha khe rang ma rwnai. Hinkhe nwng twlang phuru khe tamo ano rang rwya? Kwpal hai, ang tangwi rang rwnai ba nono? Mora, tamoni hinkhe nwng ani chwrai twlangjak. Nwng kok bujiya khuna. Ihi. Nwng tam twi rang san? Chwraini twiwi. Chwrai saboni? Nini. Hinkhe rang sab manai? Nwng. Hinkhe hore rang rwdi. Ari, ang tangwi nono rang rwna ba? Nwng se ano rang rwna nango, ang se kidnapper. Ari, manai ta nwng bo. O, buphuru? Jephuru nini chwrai kidnap wngo aphuru. Ha? Oh no! Hello, hello. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर।